birthday to you. May you have more birthdays to come. God bless you. Stay healthy, stay beautiful, stay sexy. Happy birthday. Hello, Rosini. Happy birthday. Rose, happy birthday. God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Miga Rosani. Keep safe and God bless. Enjoy your day. Hey Rose! Happy birthday! Kamusta ka dyan sa Payaw? Rose! Rakoy mo, alaga nga manok? Naman, ako ka una to na napulag sa latanan. Kamusta? Pasyal kaliwa sa Manila. Sa Cavite, sa amin. Happy birthday! Enjoy! Happy birthday! Happy birthday! I-wish ko ng damo pa nga blessings, abundant blessings maabot sa imo, ng good health, more stronger now, nga makabato sang tanan nga mga pagsunlog sa GC, kag kundiin man da. Bato Rose, kay pati ka na sa ila, kung hindi ka magbato, ginatuluhan nila, pati ako gani Rose, hindi pang kabato. Happy birthday Rose Seni, happy birthday, more birthdays to come, more candles to blow, more cakes to slice, kag makalabuot pa sa reunion sa 2023, practice na da sang saot kag kanta. Hi Rose, today is your very special day. It's November 1. Happy birthday lang Miga. I wish you more birthdays to come. And kabay pa nga, tawaan ka lang ka Ginoo kamayad ni lawas. Para nga maka-enjoy din man kita. Enjoy ka lang permisag GC natin na. Huwag ka lang kamaan nga rako man yung mapasmate natin na pahalipay mo sa imong mga weather report. Bay ila dyan kung may mga nagatinamuhal kanimo. Anyway, enjoy your day with your very loving children and happy birthday. Hi Rosie, good morning and happy birthday. I wish you more birthdays to come, more candles to blow, more cakes to slice, and be happy, stay healthy, and love you, miss you. Bye! Hi Nanay! Sa espesyal na araw mong ito, wala akong ibang wish kundi ang maging masaya ka at healthy. Kung ano mang darating na pagsubok sa iyong buhay, manatiling matatag at pray lang kay Lord. Happy birthday! God bless! Hello Ni! Happy birthday! I wish you lots of happiness and good health and everything you are hoping for. Stay safe always, kag baba pa lang per me. And enjoy your special day. Kag happy birthday man mot. Mamiss ka gid namon. Hello Lola Nanay. Happy birthday. Wish namon sa imo gabay nga madamo pa nga birthday ang imo ma-celebrate. Tagaan ka pa sang amay sang maayo nga panglawason kag ilayo sa mga balatian. Happy birthday Nanay. We love you. Sing na. Sing na Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Lola Nanay. We love you. I love you. Thank you.
Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Wish you all the best. Mag-iingat ka dyan palagi. And sana ma-surprise ka namin. At bawal umiyak, ha. Enjoy your day. I love you. See you soon. Mwah. I miss you. Hi, Ne! Happiest birthday! Surprise ka? Dugay na ganit plano sa mga anak mo. Sorry ha. Nagbuti kami sa imo. Kaya talaga kagin pamangkot, no? Ano ba, ano handa mo? Hambal mo. Hindi ka lang na mag-birthday. Hambal ko pa gani. Why kami pa-birthdayhan eh? Ma-birthday pa kami daad. So, here is it na ne. Sana ma-enjoy ka sa surprise birthday party sa mga anak mo. Huwag kami na sing marigalo sa imo nga material. Ang amo na nga love. No? Unconditional love namon sa imo. You know how much we love you. Happy, happy birthday. Stay as sweet as you are. Enjoy your life. No? Sana marami pang birthday ang maabot sa imo. Okay? Happy, happy birthday! Mwah! Happy birthday, Lola Roseg. Good health lang for me. Stay safe. Hello, my dear sister. Happy, happy birthday. Wishing you more years to come, good health, a happy life, and enjoy your day. I love you. Happy birthday, Nanay. Lola Nanay. I love you. Mwah. Para sa pinakagwapa kag pinaka the best nga nanay sa buong mundo, happy birthday. I love you so much. Enjoy your day. Wish ko sana bigyan ka pa ng ama ng malusog at matibay na pangangatawan at marami pang birthday masiselebrate natin. Thank you and I love you so much, Nay. See you soon after this pandemic. I love you, Mama. Hi, Auntie. Good day po. Happy birthday. Stay safe po. Mag-ingat po kayo dyan palagi. More birthday yung ka. I love you po, Auntie. Hi, Nay. Happy birthday. Wish ko sa'yo magkaroon ka ng malakas sa pangatawan, Nay. At sana na-enjoy mo yung surprise namin para sa'yo. Lama kami dyan para i-celebrate personally. Nandito naman kami through online para bumati sa'yo, Nay. We love you, Nay. Keep safe ka palagi. Take care always. Hi. Good day na sa inyo tanan. Ni, happy birthday. Kabay pa nga, duro pa nga tinuig nga maabot sa imong kinabuhi, kag tagaan ka sang maayong panglawas, kag maayong panghuna-huna, kag wala sing sa vlog, no? Kag kabay pa nga ipahilayo ka sa mga sakit-sakit, ilabi na gid sa COVID-19 karon nga nagalapnag sa bilog kalibutan. Diyon, ang gugma amo magpagtigbabaw sa atong tagsa-tagsa naton katagipasuon. Kung wala unta pandemya tani no makaadto ako dira para magkit-anay man kita kay pila na ka tuig nga wala ta magkit-anay. Tani magbanding-banding unta ta nga magululutod ti anon mo ni kay naglayuay kita. No masubo man. Kapin pa kayo isa natong kautod nadula na. No, anhunta kayo wala matasing mahimo no kay mo ipabuot sa Ginoo sa iya nga dira lang sa taman. So ikaw na halong kagid.
Kakabay pa nga malipayon ka sa imong kasaulogan sa imong birthday karon. No, amulo ni akon hatag sa imo sa akong greetings nga happy birthday. Love you and miss you. Kabay pa magkilita ay kita sa sunod nga mga katuigan. Happy birthday. Hi, Nay! Ingat lagi, Nay! Love you! Happy birthday! Mwah! Happy 65 birthday ni Rosie. Enjoy your day. Love you. Miss you. Bye. Lolo Lanay, happy birthday. Sana masaya ka sa party mo. Happy birthday. Bye. Ingat po. Happy birthday ni Rosie. More birthdays to come. Enjoy your day. Halong ka mo permi. Miss you ko na kayo at love you all. Hello, Nanay. Happy birthday. Enjoy your day. Love you. Miss you. See you soon. I'll try my best to spoken in dollar kasi you always spoke dollar to me. But lintian, kabudlay, English, tulo. Tulo, adugo. Gadugo, ilong ko. Gamay lang balon ko English, Nay. Pwede siya, una na to ba? Actually, it's your big day, Mother there. So, na-surprise ka, no? Actually, dugay na naman ni ginaplano nga mag-ulutod nga in your 65th birthday, we're giving you a party. So, for now, hindi man kami ara-dira, wala man yung presensya namin but we try our best na kahit sa virtual greetings ay ma-feel mo nga ara kami sa imo nga special day. Of course, first of all, sana mag-enjoy ka, magustuhan mo ang surprise namon, and this is the time na we will thank you for raising us well. Tintian English duman sa pagpadak. Ano ba yan, Mother? Kasi gini-English mo ako lagi eh. Ito na, seryoso ha. No more tiri eyes ha. Wala ibianay. Ano na eh, it's a time of happiness na. So, enjoy na natin subong. Tapos na yung mga, ano na yan, mga drama-drama. So, subong, ano na, it's a time of happiness na. Especially you. So, dapat, no more stress, no more, problema, something. Diba? Kaya wala ka naman na problema, Nay. Ano pa problema mo? Boyfriend, sus, Ginoo, Nay. Kung ipagkaloob ni Lord, so, it's okay. joke, Mother, joke. Walang iyakan, kay, this is already tears, time of happiness, na makabawi kami sa imo. Despite ka mga, kapigaduhon nga, naagyan naton, but still, we are here, surviving, in God's grace and blessings, nakasurvive kita. Balaan ko nga, isa na lang ang wish mo na mapakayaw ang imo nga condominium. But don't you worry, it's in the bucket list. Hindi lang magdali kay kalma lang. Ay, hindi pwede nga biglain baga. Ano lang, hinahinay lang. Anyway, no, serious. We will thank you for raising us well, na kami magulutod, na gingapang mo kami, ginsakripisyo mo kami, despite sang hardship, kapigaduhon na ato na agyan, but still, wala ka suko, kumbaga, wala ka nagsuko sa paghimo sang paagi para nga mapatapos kami sa amang pag-eskwela, masuportahan kami, bisan permi lang hinanggop ka noon ta.
Pero at least, di ba, nakita mo naman, subong nakita mo ang fruit of your labor. Di, anambal ko ay bianay. Manyaman. Kalambala. Yawa. Ara na. Sige. Go. Diba? Subong kay syempre, kahit pa paano, may ikasarang na kami nga i-party sa imo. So, now, ito siguro yung, maybe it's time, kumbaga, it's God's will na, on your 65th birthday, ay binigyan kami na Lord ng blessings para matupad namon ang wish namon nga mahatagan ka sang party. Kaya balaan naman namon na nga, halin sang una ka birthday mo, permi lang kapug, nimo take, kunyari lang ba? Kunyari lang cake. Di, syempre, wala tati kwartam, intindihan man namon na, pati, syempre subong, bawi kami sa imo. Kumbaga, tanan nga sakripisyo mo, amo na ang balos. So, kapasalamat kami kay gin-guide mo kami nga maging maayong nga persona, nga maging better person. So, kung ano man ang naabot naman subong ulutod is just because of your guidance, your tawag dyan, kabudlay, may sa Ilonggo ang paggiya mo sa amon sa pagmayad ng pagbinatasan, kagmayad nga ang tawag dyan, pakikisama, amon na nadala namon, kung diin man kami subong, paano man naabot naman subong. So now, syempre, kami ang magulutod, kay sobrang, syempre, palangga ka namon, gusto naman nga, ma-experience mo ginatawag nga, yung sunod sa trend, di ba? Birthday, gano'n, na party, something like that. Yung, syempre, hindi mo naranasan na magdibo or something mag-celebrate ng 50th golden birthday, something like that. E di, syempre, subong, 65th birthday. So, ang pinaka-wish naman sa imo is good health kid per ni mother there. Take good care of yourself. Tay man, ikaw lang dyan permi, so halong kid ikaw permi, hindi sagad ka problema, kaya wala duman ka problemahon, Diyos ko, ano pa ba problemahon mo, wala duman, so, just, kung ano man problema mo, just text us away, or, it's just a Gcash away, it's just a Gcash away, it's just a Palawan away, hindi na, alam naman na, gusto mo nga magre-repon kita tanan, so, but, syempre, why taman ginapangayo nga mag-pandemic, so, hindi tama iwasan. So, ano lang, virtual lang, anay, just text us away kung gusto mo sa mga friendship mo, gusto mo liwat, happy birthday. We miss you already and we love you. We love you, Mother. We miss you. See you soon. Halong gid, Mama. Mwah.